ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯕꯨ ꯎꯟꯒꯨꯝꯅ ꯏꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯅ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯍꯟꯗꯗꯨꯅ ꯃꯩꯕꯨ ꯏꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ मागा लोइनरिबा अहन असि अमाइबनि हाइबदु खंगलकपदगी खोइरमजदुना अमाइबा तंबियु हाइजख्रे मसिगी मखा ताथरकपदु मयाम पुन्ना अमुक तामिनरसे खद्राकपना मखोंग सोकना खोइरमलकपा अदुदा अहन अदुना हौगतपिरगा इंथिजना फानदुदा फमहली अदुगा वरि वताइ सारई इबुंगो नंग हौजिक्ति मैगी मैसा असि उनगुमना इंगनबा याइ हाइबदु खंगलैनिने होय मामा आई खंजरे उजरे अदु मसिबु करमनो आई हाइगे को नंगना थारिबा मै अदुगी मैसा अदु लैवा तौदुना मैसा पुनमक लैखादा सुपसिन हनबनिने मैथक्ता कारकदबा मैसा अदु लैखादा सुम सुपसिन खबनिना कदाइदगी इसिंग अदु सगोलअदगे ओ आई खंजरनी मामा मामना इबु माइबा अमा हेनबिदबा याद्रे मामादा ngasiदगी ओजा हेक्ता कौजरगे अबू मंत्र खर तंबियोजा हाय गाय खोने नंबो अइना हाइबा लाइगी सुरुंग अदुदी कुंब ngमगदरिब्रो ए मामा लाइगी सुरुंग अमा लई हाइबा माइबदुबु पोजारो हाइसिबो कनाना खंगनी ओइरमेदना होय फारेने मामा कराइदा लैबा सुरुंगनो अइ हेक्ता चोंथजरगेने हाय नंबु नापांगल कयाम कंजरगेने हा अइना सुम येंबददी याम सोन्न उइदा हेर मामा अइसे चमिनरिबा इमानबसिंदगी हेन कलिबनी मयामना थांबा ngमदबा सनगारीगी चकादु अइ इथंतना थांलिबनीने सनगारीगी चका थांगी कायदना फरेसे इमुंगो नंगना कीदे ngमनी हाइरबलबनीना चलसि लाओ सुरुंगदु अइ ताकलगे असुमना अहन अदुना खद्राकपदा लाइगी सुरुक अदुदा चटनबा हाइरकपदगी खद्राकपसु होय हाइदुना फुक हौगतनबा तौई अदुबु महाक मची फावबा लेंबा ngमखिदे मसिदा अहन अदुना हौगतलाओने नंगबो नत्तेने किरा अबो नंगबो असुमना अहन अदुना करीम अदुना नोकली सोमदा खद्राकपसु हौगतनबा कन्ना होटनरी अहन अदुना मंगोंदा करीगुंबा खरा तौरे हाइबसु महाक खंगी अदुबु मानदि ngमहलरोय खंदुना महाक हौगतनबा कन्ना होटनरी महाक हुमानसु पुंडुप लुपले खंहौदना मसा अदु माल कया खोंगना चलुबगुम नुमित कयानी चरक्त्रबगुम वाबना खम थेंगले मसा अदु वामन खिबना थक थक निकले तंजा अदुदा अहन अदुना खद्राकपा हुमांग सौब्रो नसा अदु हुमांग लोरेने हाइदुना माना पुखरीदगी सोलकपा इसिंग अदु खुजाइना कंदुना से इसिंग से खरा थाउ हाइना पीखी अदुबु खद्राकपदी मखुट अदु थांगतुना इसिंग अदु लौबा फावबा ngमसिलक्त्रि मस्तिगी खद्राकपना लयेंग इफाइ फाइना हाइरई मामा अइ याद्रे अइ सिबा तारे मामा अइबु अमुक्ता थादो असुमना हाइरपदा अहन अदुना हाय खद्राकपा सनगारीगी चका थांबा ngमबा कैदरोगेने नंगबो असुमना हाइरगा खद्राकपगी मकोक्ता अहन अदुगी मखुट अदुना नानथरई मतमदुदा खद्राकपतु वामन खिबना लैमाइदा लोंगना ताखी अदुगा सोर चाउना चाउना होंदुना अवाबा अदु खांगली असुमना ngahak लेरगा खद्राकपतु तपना हौगलागा ओजा सुरुंगदा चलसी हाइना हाइरई मसिदा अहन अदुना होय होय चलसी हाइदुना मखोय अनि सुरुंग अदुदा लाक्ले असुम लाकपना अचौबा खोंनांग पांबी अमगी मनाक यौरक्ले मसिदा अहन अदुना खोंनांग मखोंग अदुदा ngahak फम खिसी हाइदुना खद्राकपा अमती अहन अदु खोंनांग अदुगी मखोंगदा फमली मतम मसिदा अहन अदुना खद्राकपदा हाइरई इबुंगो नंगना अमाइबा अमा ओइरगा करी करीदी तौगे खली नतेने सना तुरेलदगी सना सिंग अदु लौगे गायना खनब्रो वहांग अदुदा खद्राकपदु खंप्रे खंगी मामा कदाइ दैनुदा अइ अदुगुंबगा खंगदिदा
sum ana layingi khanbagi wanida phai phai ibungo mai ba haibase mi kangadabani mi hatgadaba natiko sana tuelgi sana singadu khunge khakhalunu maduda aphau ba haira ba oja kaya sikhrabani ko mama aphau ba haiba oja singduna ngamdribadubu karigino ising adu thengal halaga khunbai yai haibadaine hoini ibungo yaine ada ising adu thengat halaga tab hekta lowba yaba natine aina so hana nangonda haikredana mi amagi thawai katkadabani haidana se ai wari ama lirake se khullasida ragumantra koba aphawba amaiba ama lerami makse aigi su wazani mahakna haibagi sang asi magi masa asi ahum thokan bangam libani ne wazadu na nongma sana turenda satlaga sana singadu khulnaba hotnarubada turel adudagi musen muba zawkrama lairen ahum phawgalaklaga mahakpu siktuna chingthakibani asumna aigi wazado sikhi mama mi kaladi yai haibadaine yai bungo masigi matangda nangna bhap tadaba khara leire ai haige ko sana turel adugi manungda leiriba thawai ahum adu hapta amana amuba lairen oli aduga hapta amana amuba thengu oli aduga hapta amana lai phataba oli aduga hapta amana ising onduna lei asumna numit kunipani asi sayon mari olaba matung numit ninidi tuminna tumduna leigani makhona tumlingaida sana singadu loba matamda kanaso karisu hairak adubu ibungo makhona karba matamda kari sayon oli karba matamda tumli haibasidi kananasu khangde aduna ibungo makhona sayon tawriba pot adugi matung inna sakthak pigadabani makhona thengu olingaida mi katpada makhona saroi aduga makhona laren olingaida kabok haibok katpada makhoi charoi aduna makhona oliba sayon adugi matung inna sakthak pigadabani adubu karma matamda kari sayon oli haibadi khangdabanina amaiba singse siribani ne aduna aigi ojadu su sikribani asumna ahan aduna wari kaya liraba matung ahan aduna yumda halasi hairi masida khadrakpana surungda changriba siri haina hangi masida ahan aduna nangi narin adubu yingbani nangna siba kidana amaiba ama tamge haina songthorakliba se ai yamna harawi nang narin yamna lei aina soidana amaiba tambigani ngaha nongma hamyengda lai tunghanduna angakpa mahi utkibado madusu aina tambikhibani mahaksu phanayamdi hairabani asumna ahan aduna khadrakpaga wari sana lakpana ahan adugi yum yore masdagi ahan adugi mamau nupi aduna sak loirambadagi sak adu sathuklaga makhoi pothari numit asimadi ahan adugi thabak ingkhangda matieng khara panglaga adum leire mathangi ayuktagi ahan aduna khadrakpada lai oiba laison tinson khara tawraga lai khoirumki aduga amaiba amagi lairon sing adu tamba hori asumna khadrakpa sahi ahum kasargi ahan aduda lairon kaya tamki ahan aduna su khadrakpada magi haijaba lairon khudimak loina tambikhi somda khadrakpagi yumgi miyoina khadrakpa halaktre haiduna kayara khana kasarda thiba lakhi adubu khadrakpana koilot lotlaga laikhibana mabu thiba phangkhide masigi matung nongma ahan aduna khadrakpada nangonda aina tambiba yaba lairon tiron punamak tambiba loire haujikti nangsu mapung phana hairabanina nangsu nayum hallo haina hairakhi masida khadrakpasu hoi haiduna hannanaba sem saraklei khadrakpana mana tonglakpa sagol adu kasarge ahan aduda guru dakhina oina pikhi ahan aduna madu lau haiba yaramde masigi maramdi ahan adugi mayumda khadrakpana leiba matamda lemna leite ahan aduga punna phawra amadi in thumok yangkongna singba wagi amadi ligi pothok kaya saminaduna sentali aduga lawsingi matamdasu miki khulang chattuna thabak sui thabak sing aduda phanglakpa senpham punama khadrakpana ahan aduda loina pisini maramasina ahan aduna sagol adu lahoroi haina kanna haikhi adubu khadrakpana yadabadagi namduna piramle masidagi khadrakpa ahan adubu khurumjaraga
mayumda halaklei masidagi mahak khongna asum lakpana umangi lambi yaurakle umangi lambi changlamdaida kanano ama sagol thorakpagi khonjel tarai masida khadrakpana leithoklaga jengbada ahan adu oiramle ahan aduna khadrakpagi manak jaurakpada phi mayom ama pirai aduga ahan aduna masigi pot asi section thamu manghanganu haina hairamlaga sagol adu thauduna chatkhre masigi matung khadrakpana phi mayom adu hangdoklaga yengbada amuba phi ama yarami phi adu hangdoklaga amuk yengbadadi karisu yaromde masidagi khadrakpana magi ojana mangonda laknari ni haina khanduna nok noktuna phi adu amuk yomsinduna makhata asum yumlomda lakle asum lakpana hojikti numit pungta tare khadrakpana ahing jarekpa yaba mafam ama yengduna ahing jarek naba sem sari masidagi khadrakpa suklaba umang aduda lamsang lakpagi waman khibana mahak tumthaki masigi matung ngahak terka mahak mikap thorakle mahak na mikap thorakpadadi ahing nungyai oirammi akoiba adusu musin muna wang chauraba u kaya ama hauri u sing adugi mathakta lamlaki usek kayana yarekpagi khongbugi makhon tari khadrakpa masa adu ikokokna asum tumba adu hainaraktaduna ngasai magi ojana pirakpa phi adu lौथोक्लगा इनसिल्लगा तुम्बा हौई तांजा अदुदा सावरब कई अमा खतराकपना तुम्लिबा मफम अदुदा लाक्ले अदुबु खतराकपदी निंगाइदना अदुम तुम्ली कई अदुना खतराकपगी अकोइबदा ngang koichat chatli masidagi kai aduna ngangba khongbugi khonjel adu tabata khadrakpadu mikap khangthok thori mahana mikap thorakpada kai aduna magi akoibada koichat chatlaga leiramba adu ubada khadrakpa kibana loire thaina ngaidadi kai haiba jiba asi asuki mati kinarami makhoiga hek mayok nabada budi loksing punamak kai gi khonjel aduna manghalli hainaribani wari lijaliba ai isamaki ipusu ngahan wai makhoi khara singda la singloba chatpada lambida ahing lekhi matamaduda kayama laktuna makhoi gi akoibada koichat chatlaga leibadagi makhoi amaga konsinnaraga akiba khangki hai makhoi gi manakta thawraba thang mayap ama leiri makhoina chaliba lambi aduda karigumbada kayadu thingnarabadi kayyaduga lanthingnaba ngamnanaba khuchu khulai punnarakibani adubu makhoi kiba heman khibana kai aduda landabagi wakhal thadoaga konsinnaraga leikhi nongalamdaida chingkhuldagi yenba khonglakpa tabadagi kayadu chakhi thodok adudagi amuk hanna lasingloba chakhi je haina wari libirami maramasina sa kaibu namsinduna minai ohenba ngambagi leiwa hairaba khadrakpana budi loksing punamak kawkhiduna magi oza hanaduna pirakpa phi aduna masa pumba yumsinjaduna leikhe kayaduna magi mathakta netuna kuichat chatli somda khadrakpadi mihun sudre ma masagi maming phawba kiman khibana kawre masidagi kayadu nonga phum torokpada mafam arudagi hankhre adubu khadrakpadi phi aduna masa adu kupsinduna adumak leiri masidagi mahak hawgalaklaga khalli asuk kuina langfai lakpa asi asigumba amata thengnadi ngara ngaina phi asi illubadigi kai laklibani masigi phi asi kai kaunanaba phi oiramgani asumna khanduna phi adu leimaida pakna thadai mahakna phi adu thadabada phi adu bu yomliba phi adu kupsinki matamaduda phi adu mafam khangdana mangkhre aduga phi adu bu yomlakpa mayom adusu mangkhre madu ubada khadrakpa ngakpana khamthenglei tawribasing asi mage mamangla haina makhunna mamaida set ahumlak thajillami adubu karisu ahongba leite masidagi mahakna phi thadakhiba mafam maduda makhunna asum makhi tanja aduda phi adu makhunna thengnare masidagi mahak amuke hena ngakle phi adu makhunna paikhatpada hanigi mawongda phi adu masak urai matam asida mahak wakhal lakle phi asi asamba phi nate masi illabadi illiba mi natragana pot adu mina masak uroi maramasina mana ngarang phi adu illaga tumbana maram oidaga kayaduna mabu ukhidabani mi leibagi manam phangmana mathakta chabe netuna chatlabasu kayaduna mangonda soklamdabani haibasi
mahak khanglakle aduga matam aduda mahak amaiba amani haiba siju wakhal lakle masidagi khajapana mantragi siri sang yenglage khanduna makhunna lairon khara solaga laibakta pop pop ahumlak thabada karomdagi nu khanghaudana sagol ama yangna thorukli madu ubada khadrakpa momon nokchai masidagi mahakna phi adu yomsilaga sagol adu tunglaga yumlomda yangna thorakle adubu mahakna sana turel adudagi sana sing adu khun kisira haina pungning da khalai adubu kasargi ahan aduna hariyo wafam adudadi mahak yum yoba thengnabani yengleroi haina khanki adubu mahak sana turel gi manak yorakpada mahak ki sagol adu khamlaga turel aduda kumtharakle aduga torban da phamtharaga he sana turel nangi maram gi damak aina amaiba tamlubani aibu amaiba ama ohenbagi wakhal pokhan khibani sana turel nambu aina khoirumjari asumna khadrakpana turel adubu khoirumjaraga sana turel adudagi kakhalakle aduga sagol adu tunglaga mayumlomda yangna thorakle masigi matung mahak yum yore mahak yum lakpada laikai miyam punamak ngakpana loinakre aduga yumgi mi singsu ngakpana loinare mayamna khadrakpada ngahan khai karaida lairubage haina hangki masida khadrakpana semjin sajinba wari kaya lisinduna mahak amaiba tamlubani haibasi lochillami asumna amaiba khadrakpa mayumda magi nupi angangsingga nungaina matam khara laiki wari asigi anisuba tangkak matang asida loijare mayambu amuka na khoirumjari